phasi awubaba bajame ngenyawo aboma bahlale phasi imbongi ithathe indawo sizawunikela imbongi ithathe indawo nangwenyama Mandebele nasukwane sinakusikamhlanga ambisa ngomakosopela mpungu asishinga nyama Mandebele ithole lawo langoma unambathina kalevle ambathisiwa khulu ngomkangala ambathisiwa balangomela kathana makosopela ngobala nawungebelisane makalanga nanamazamuni ukulangana nonzitha ukugekana nomasombu kusikosana liludlomo nomhwadi wonosibasa wathina tisembesani ngengubo kababa umusika mhla umakosoke lithebela zange sitshasa kwabo magodongo lathi lingasutha lothelilanga lalindela ukuba kwengwe esitorini samtholo wamnyamana wasiphuka umutsho omkhulu hlanu umakosoke abayingwenyama Mandebele